Cada tinan ilorun ida fulan sunyu, mundu tomak inklui Timor-Leste celebra loron mundial labarik. Hu celebrasaun ne aliansa labarik feto Timor-Leste, nebe stabelese hu si plen internasional, hu su governo tu trata labarik hotu ho dignu, no especial tu ir constituisaun no convensaun direito labarik nebe Timor-Leste ratifica ona. Aliansa labarik feto Timor-Leste hato o asuntune, li hu si conferencia ba imprensa terza semana ne, relaciona o celebração loron mundial balabari. Kusu banai unusira trata labari ko totu liliu labari feto no labari ko diversidade ia Timor Leste lautir dalan dignu no especial. Nebe hautir ona konstituisaun no konvensaun ia haruka. Aminya direitu ho dihetam protesaun na importante tebes. Ho di protese ami husi, abuso, violência, discriminação, uma exploração, será basa minha proteção e minha outra minha responsabilidade. Tu e artigos em Lourdes em Walo e a Constituição República Democrática de Timor-Leste RASIC reconhece no garantia ona a minha direito. Família, comunidade, governo ou Estado Timor-Leste e a papel importante de garantia no assegura que a minha labari goza a minha direito. Sira nebe haktuirmos iha artigo sanuru resingualu ka RDTL nian. Estaru Timor-Leste mos ratifiko na konvensaun diritu labarik iha 16 de abril 2003 nebe kompostu ho artigo 54 nune husu batomador desizam sira aplika di dia konvensaun refere lolos nian. Labarik mak umano nebe ho idaru usigiera te sanuru resingualu haktuirya konvensaun diritu labarik artigo idan nian. Ami labarik sira ia direito fundamental hat maka direito ba sobrevivência, direito ba proteção, direito ba desenvolvimento no direito ba participação. Tang ne ami husu ba tomador decisão sira halotir lolos direito fundamental hirak nebe prevene ka temi dedaung ne. Ami labarik ia direito ode expressa aminya hanui. No ideia sira hotu de constituição no convenção internacional sira nya haruka. Aminya hakara labari khotu hotu lili labari feto no labari kho diversidade exerce direito ne behanesa ya qualquer situação. Tuir artigo sanulu resinualu constituição eriteli labari sira ia direito ba proteção especial husi familia. Comunidade no mos estado lili hasoru hahalo khotu hanesan la taumatan discriminação, violência, opressão, abuso sexual, não exploração. Estado Timor-Leste mostra ratifica uma convenção de direito labari e a loron sanulu resinen fulan abril tinan rihun rua tolu ho di garante direito labari xiranian. Felicitas Borges, Osvaldo Amaral, GMN.